uGavin uthi abadlali bakhe abatsha babonakase iimpawu zokuzimisela ngelixa bebezilolonga eKapa. Owayesakuba ngumdlali wePlatinum Stars Koloni Azola Matrose kunye noPhakamani Mahlambi ngabanye abadlali abatsha kweli qela. Need to change something to get a different outcome, and I think that's what needs to change at the football club. Can it be done overnight? I don't know. We're trying our best at the moment. In the last 3 weeks, 4 weeks I've been here. You know, we've tried to implement a lot of changes to try to be successful. Expectations are high. I will be definitely taking it step by step, match by match, and so on, winning matches. Abaphathi beli qela bathi akukho umqeqeshi oza kugxotha kweli qela kule season. Sicinga uba ke lixesha elirayithi lofikelwa ngucoach okweli bakala likaGavin ukuthi athathe iclub sibuilde kwisizini esidlulileyo. Kuzo zonke izinto ezimbili ezenzekileyo last season siyayinothi into yokuba siyile kwicup final. Eli qela liza kuqubisana neSekukhune United ethembisa ngomgqibelo kumdlalo walo wokuqala weDSTV Premiership. Liphinde liqubisane neMamelodi Sundowns ngoLwesithathu weveki ezayo. NdinguZolani Moya weendaba zeSABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.